Nonno automatico, però ricorda il primo colpo sempre con quello del nonno, perché fa più danno Solitamente gli fai 120, gli levi tutto lo scudo e poi lo finisci con l'altro No, lande Eh se, anche puttrito pantano però è fuori... no lande, lande Aspetta Pure un borgo bislacco non sarebbe male Ma ma lande dai Sicuramente Dunque secondo me sta skin di tecnica è buggata Quindi tutti quelli che fanno le provate, tutti con sta skin stanno Ah mi sono dimenticato di dirti anche un'altra cosa Facendo quella robetta lì è come Rainbow quando ho drop shot, gli riduci il... La superficie del tuo corpo E sei più difficile da uccidere C'è una specie di drop shot fatto su... su Fortnite più o meno Per farlo più comodamente ti consiglio di metterti i tasti con l'R3 E con l'L1 è un po' difficile questa roba Secondo me Che non è un drop shot a tutti gli effetti però è un po' che ci manca E andiamo andiamo Tanto non ho nulla come prima Quello è un bel posto, c'è del loot abbastanza decente però non ce l'ha nessuno Qua non entreranno mai in safe Mai Perché manca un minuto Quando si richiude Guarda secondo me arrivano in safe I due che stanno a Borgo Bislacco E quelli a Landeletali, gli altri non arrivano Quindi saremo tipo dieci massimo E c'è gente Ma Borgo non è luttato In serio? Fattelo Adesso io ho 50 di scudo E lo prendo appena trovo gli scudini Ah buono, meglio di niente Sento un'altra cassa qua dentro Nella casa dove sei tu Ok mi vado a vedere casa blu allora che là trovo il mondo di solito Neanche io Ho un revolver, una pistola e una mitraglietta silenziata Nel senso che quando Not bad E porco Che cazzo però che sfiga No no dico che sfiga Mo l'ho preso lo scudone Mo adesso ho finito Oh my god Se riesci Tienilo in inventario Perché sto luttando una casa Che non è luttata C'è un po' di roba Un po' tanta Cioè mi lasciano la mia casa blu Così immacolata Noi non si fa sta cosa Qua torna il mondo Dentro da sta casa Sono sotto terra Ho un cecchino per te Se vieni sotto terra Eh no La R non mi serve Grazie Guarda che ho trovato Dentro da sta casa Muni di cecchino tieni Te ne do metà Sono qui Vado a controllare sotto Sì ne ho 50 Ok ma non te li do Quanto scudone grande Madonna mia Quindi scudi Qua c'è un R con mirino Tieni Un altro scudone Vabbè uno me lo bevo E questo lo prendo Va Qua In mano Piero di scudi Piero Un po' double pump Con quello del nonno Non c'è Quello è un po' il problema Devi saltare in diagonale Ormai sta casa Oddio Sì ormai sta casa La conosco a memoria Sendo sempre qua Guarda che abbiamo due cecchini Assalto 234 Cecchino 37 Pompa 33 Ok Ok Bello abbiamo due cecchini pure Questa volta Io prima non ce l'avevo Ma più che altro Cioè potevo avercelo Però sono Sono io che non lo prendo Infatti a me non piace il cecchino A volte lo prendo A volte no Vabbè ne abbiamo due Finché non mi serve lo slot Me lo tengo Se mi serve lo slot Lo butto Faccio così sempre Che già gioco troppo Col cecchino Cioè basta Non gioco solo Solo con lo scout Cioè almeno qua Voglio cambiare un po' Colpi a destra Ma mi sa che sono alleati Porco giuda No qua finisce male Edipe Faccio cagare Col cecchino Altamente 47 Headshot 47 Headshot Giallo E one shot Quello lì One shot No no Lo scar Scar E cecchino Mi ho usato entrambi Un devasto Porco porco Siamo tutti qua Non credo che Vadano tanto lontano Che stanno qui Oh cazzo Preso Cheat Cheat Non prendo il cecchino Gli ho fatto un quickscope Che sta a piangere Allora 105 in testa Non è morto Provo al sottissimo Terra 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 Che Che salve uno colpi Ok vieni qui tieni e tieni assalto ti do pure uno scudo battelo ti hai preso quello non so io o credo sia mi avevo incazzato pure oh dietro dove sono c'è inseguito a terra ti tiro su io bro tranquillo hai un attimo sto tirando su uno dei nostri arrivo ce l'ho io la jump ok arrivo vieni con me non la faccio molto dritta però lasciarla l'importante è l'utilizzo non la posizione che penso che dovrebbe bastare ah porco giudice erano un botto verdi prima lì non sono riuscito a prenderne neanche uno prendi sta montagna qui qua c'è ce l'abbiamo lì sotto mi curo un attimo la che invece di usare il medikit che cazzo stanno cazzo stanno cazzo stanno no monello rischiando troppo un'altra jump mi hanno piazzato i compagni cazzo stanno tu madre nooo non ci ho vida sono morto Poi ci dobbiamo da subito da qua Stiamo troppo inculati No di quanto Cavolo Ma io non ho più cure di niente Ok Si riesce di ammere tipo la metà Ce l'abbiamo sopra Queste sono appena state costruite No Io mi sono salvato un pelo Ok Si se lo prendevi ti davo 100 euro Ti giuro Oh L'ho preso io L'ho preso io Dammi 100 euro Oh mio dio Spacca spacca che cade Sono troppo distante per la air No la sta tirando su Cazzo Siamo nella shit 5 contro 18 Non stiamo messi bene Poi sti due Sti due airdroppi Io li piglierei Medikit Medikit abbiamo fatto L'ho fatto bene Ok Vediamo l'altro Scudini Sei scudini Oh Sei Ok Oddio Ok Adesso possiamo ragionare Con 50 di scudo Ok Lì al portafortino portatile a terra Ce n'è uno C'è un tecnica Schimmia Praticamente 4 contro 5 Mi sa che due team sono andati giù Se riesci Prenditi i medikit Che stanno qua Dall'airdrop Ok Noi Ok Deve scendere da lì Deve scendere Portafortino No Di quanto E infatti Noccato Da te ovviamente Sono finito Madonna mia Sono stupro Vabbè Fermo un attimo Sentiamo se cammina No Non lo sento qui sotto A meno che non è fermo immobile Non c'è Sto razzo Cazzate Sì Eh Quello c'è il lanciarazzi E noi no Spero che non l'ho manco individuato Ado sta Ok Che l'ho visto Che l'ho visto Tato 23 verde 23 23 23 23 E one shotissimo One shot tantissimo Adesso esplode Adesso esplode Carica Porco Giuda Questa è una gran parata Il buffon N'è nessuno Questa è una gran parata Ciao